a hnam bik ih ram a si maw timi kha cu ṭha ten rel ṭulmi a si ruangah khati zawng cun nan kan claim lo pei kan ti ṭheumi kha a si ih, amah lawngte cumi cingin kha Rihkhawdar ah CNDF pawl in uniform le meithal thawn nan um lo pei in ti tikah, thil cang thei si lo, ziang kha lo le kan ṭul ko, kan um ko ding kan tin kan va um. Asinain annih kha kanmah hnak ai in, khi ziang kan ti pei, an cian deuh kan ti pei cu. Kannih kha cu Falam peng sungah CNO, CNDF bak lo um lo ding, CNO humhulh ram a si, CNDF ṭhingchuk nemi a si, curuangah a dang um lo ding kan ti cingin an um tikah zianghman kha kan va tuah lo, an um men ruangah maw? Cucu kha kannih zianghman kan va ti buai lo ih kan va um men kha, nan suak lo le tiah in rak kulh. Official in ra hlah uh kan ti cia zo. Aw siseh, kan theithiam an ti. A thup tein hinah Sitsinyi pawl hmun hnih, Thantlang thawn cu hmun hnih kan feh sungah dai te a thup te ra to an tum. Kha vek kha cu lekkhan thei si lo. Khui ah tla seh, kanmah in support tu an um ve si, Ochoyi ah kan ra tel tum, Ochoyi ah kan vun suat ding ti vek thinlung a neimi thawn hna ṭuan tlang thei lo. Cuti vek kan ṭel le Falam ah tla kanmah in ṭhaukhantu tampi an um. Hmun dang ah tla an um cio ṭheh ko. Ziang kan va rawl aw cuang lo pi. Hinah ziang ral um hlei lo ah Falam myone si kilven kan hna si ve ti vek ih a thup te ih ralkap ra ret ti vek kha zah awk lonak si. Zah awk lonak si. Kha vek cia kha nai ngai miat thuk tum le ka ling ka cit thinlung si kha kha. Ziang ruah ti le CJDC san lai ah Victoria ah ni ah an pek. An pek ih CNO a lan an tar. CJDC san lai si an lekkhan thei. Tu kannih hinah kan policy a bang awk nawn lo. Ochoyi an ria kan feh. In ṭhaukhantu um ti ruangih ralkap an ra to le cu an a lan an tar sal ding. Ochoyi an ria kan fehpi rero mi an hnaihnok lala ding. Kha kha CNO zia si. Ziang vek hmanin rel aw rero hman sehla kha kha CNO an hruaitu le pawl zia si. Ziang ruah ti le hinah ah kan hnaṭuannak ah ziandawng pakhat an cem lo, thisen far khat an cem lo. In rak kulh. In rak kulh ih nan suak ding ti rori in voi tampi khan rak hngih. A suak lo ding e, ziang kha lo le, u le nau nu, kan buai lo ding, kannih khal in kan ti, kan ralkap pawl kha kan sim cia. In rak kulh ziangtin kan tuah pei, in kap hlanah kan kap pei maw in ti e, kap lo e, kan ralkap pawl kap lo ding, mah le mah kap ding si lo, um men uh, kan um men ding. Annih tla kha a hlanah an um kan duh lo in um nain kan kap cuang lo ih kan duh lomi cu an tuah ko nain anmai ram a si, kanmai ram a si, cuvek thotho in rak kap hlah uh kan ti, kan nau le tla har an ti zet, anmah kulh ṭhepṭheptu kha zianghman an tuah cuang lo. Sinain an ralbawi pawl kha tawkah khan kan ralbawi kha um ih kan ṭan ha hmu kha um ih cumi kha a voi tampi an hngih, a nauh sungah khan kha, thu kan rel ding rak ra aw tiah an ko. Cu thu rel ding si le cu ṭha ko si tiah a va feh. Ih a va feh tikah kha, phone pawl an long ih kan lo kai an ti. Phone pawl an long kan lo kai ih, ziang ha, nan soh lo a si le cu, nan soh lo ding a si le cu kan lo thlah lo ding ih kan lo kai lanta ding ih ti kha si. Nan soh ding lawngah kan lo thlah ding ti kha si. Ol zong cun in kidnap kan ti pei cu ti, ziang kan ti pei, pianpi suai si. Nan cuvek pungsan in kha, nan soh lawngah kan lo thlah ding ti kha si. Cutikah kan ralbawi kha taktak te cu tlun lam ihsin suk lo uh, suk khal suk duh hlah uh, kap khal kap duh hlah uh, nannih zianghman nan tuah lo ding, nan um men ding ti kha si nain, anih kha keimah bik hitawkah in kai thlang tikah kan nau le pawl in le ziang thu hman an thei lo tikah an kap ngaingai pang a si le ralkap hotu um lo bik in nau le pawl in tuah ding an thei lo pang ding ti kha a ruat tikah a nau le minung tampi pawl in nunnak kha a ruah ruangah tlun lam cun, rak suk duh hlah, khati khan um men ko aw, kap hlah ṭul lo, khati khan um top top men aw ti ih kan khua kan ram a si ruangah na um ding kan timi kha an kidnap tikah, a ciat an kaing tikah a fa nau pawl in nunnak kha a ngaihtuah sawn ruangah, okay, si le cu, ka um lo sung ih an rak kap pang a si le ka fa nau pawl an thi thluh pang ding ti ruahnak thawn, okay, si le cu kan suk ding an ti hnu lawngah an thlah sal. Ih an phone tla kha an dil sal ih pe zik vek, pe lo zik vek vekin khan an um ih cuti khan, an piak lomi kha si. Amah lawngte sih dan ih rak kaitu bik pawl kha anmah, Hualngo le, Zangiat lam ih kan unau pawl thotho kha si. Curuangah a si tlun lam nih kap ṭul lo khati khan um men uh kan tinak san kha kanmah le kanmah kap awk ding ih hriam kan kaimi si lo ruangah kap hlah uh kan timi kha a si. Amah lawngte kap cuang lo si ih in rak kulh cing ih um ding kha har zet ih cumi ih har bet cu Hinah an kidnap tikah yuiche khuen um nawn lo. Na suak lo a si le cu kan lo thlah lo ding tiin phone khal an ting thluh ih tlunlam ih thupek kha ziangtin ka tuah pei ti ih a cian peknak ding caan le um nawn lo ih a ciat an kaing tikah kan ralbawi bik in khatawk ih um kan ralbawi nih, ziang kha lo le kan buai ding ai cun tiin, CNO thupekmi kha pahtlang in a nau le pawl ih nunnak hum in le amah an ciat kaimi ih buainak nak ding hrangah kha ziang kha lo le kan sohmei po ding tiin a rak sohmi kha a si. Curuangah a soh hnu ah khan cun, a thok sin an kap lo tikah, a thok sin an kap ve sal lo tikah, an uai ve sal lo tikah, a soh sal tikah cu kap awk ngaingai um lo ih khati thu a cem tami kha a si. Ṭha ten suak dingin kan ti ko, suak loin inn ah an phih bet ruangah, ralkap an ko a bet ruangah kan duh lo tiangtiang thil thleng zik ah a cang. Cunah hman an rel aw thiam lala, inn ah in rawain ruangah ralkap kan ti, ralkap kan ko bet ti tuphan keimah kura in ka um. Ṭha ten kan ko a zan ah luji sansan in ṭha ten kan ko kan sim ih aw kan suak ko ning ti kha dai ten inn an rak phih bet awk ih, hi in suahsan uh tiah kha an duh lo. Defense Council nih to dingin in ti an ti ruang ih khami kan duh lomi thil thleng zik ih thil cangmi si. Mah lawngte himi phit sinah hi, a dik ah cu, Hualngo kha a sih sungin au rero vekin a bang nain nauhkuai ih cu in kaisaktu cu CNA ralbawi bik thotho kha si. CNA ralbawi pa nih, khatawk ih phit sinah kha, a comment kaitu bik khan mah thotho kha si. Ocho ih kan feh, kanmah ralkap hman kan tel nawn lo. Anmah Ocho ih a phuai pawl amah feh dandan in a feh ṭheh. Lungchung ih kan pek. Punghman te a feh thei le, CNA ṭamali le kannih hi Rih ihsin kan suahsan ding, hmai kan nor vivo ding, ziah ti le kan ral Kawl ralhrang a cem hrih lo, kan neh ṭheh hrih lo. Hinah a kil ṭul lomi tutiang Lianhna ah an ret lai, Khawthlir ah an ret lai. Khawthlir le Lianhna khoi Kawl ralkap hman an ra lo ding nawn in, ziang ti le naingai ih a miat ṭhuk tum thotho si. Ziang vekin rel thiam aw rero hmansehla hihi tuphan